Oke kawan, bisa kita lihat jago ini sedang sakit, mata bengkak, mata berair atau mata berbusa dan juga ngorok. Nanti kita akan kasih tahu apa saja obatnya supaya ayam kita bisa sehat kembali. Sebelum videonya lebih lanjut, kita lihat dulu yang satu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya di channel Kunen Official. Di kesempatan kali ini saya akan memberitahu cara mengobati ayam yang sedang sakit, mata bengkak, mata berair atau berbusa dan juga ngorok. Sebelum saya lanjutkan ke videonya, saya ingin menyapa dulu para sahabatku yang sudah subscribe. Saya ucapkan terima kasih, dan yang juga yang belum bergabung dengan channel saya, silahkan bergabung dengan cara like, komen, dan juga subscribe, karena subscribe itu gratis ya. Langsung saja kita bahas. Di sini ada ayam saya yang sedang sakit mata bengkak, mata berair, dan juga ngorok. Faktornya itu sangat kita sepelekan sebenarnya ya. Di sini kenapa ayam bisa sakit seperti itu? Karena faktor yang terutama itu pergantian cuaca. Pergantian cuaca juga sangat mempengaruhi kesehatan si ayam tersebut. Dan yang kedua, faktor kandang kotor dan juga lembab, sehingga bakteri-bakteri sangat mudah sekali untuk menyerang ayam-ayam kesayangan kita. Dan tenang saja, akan saya kasih tahu cara penyembuhannya. Silakan para sahabat simak dengan jelas supaya tidak ada salah paham dan juga tidak ada pembohongan publik. Langsung saja kita gunakan ke obat yang saya gunakan. Oke kawan, bisa kita lihat ini ada dua obat yang saya gunakan untuk menyembuhkan ayam sakit mata bengkak, mata berair, dan juga ngorok. Oke, ini saya menggunakan Magic SN. Silakan para sahabat baca sendiri kegunaan Magic SN. Ini obat yang saya gunakan untuk mengobati ayam yang sedang sakit. Silakan para sahabat baca saja ya, karena di situ ada banyak sekali khasiatnya dan juga cara pemberiannya. Silakan para sahabat dibaca saja. Di sini saya menggunakan Magic SN karena terbukti ya, bukan saya niat promo obat Magic SN, karena di sini apa yang saya sampaikan itu yang saya lakukan. Silakan para sahabat gunakan Magic SN, ikuti peraturannya, dan insya Allah ayam kita akan sehat kembali. Dan obat yang kedua, saya menggunakan rebusan air daun sirih. Yang di botol itu rebusan daun air sirih ya. Saya menggunakan rebusan air sirih itu untuk membunuh kuman yang menempel di bagian mata, dengan cara semprotkan rebusan air daun sirih ke mata ayam tersebut sesering mungkin. Insya Allah ayam kita nantinya akan sembuh kembali.
Dan juga untuk rebusannya gunakan saja daun sirihnya itu 10 lembar dan juga pakai air secukupnya. Setelah itu hasil dari rebusan daun sirihnya kita gunakan untuk meloloh ke si ayam tersebut untuk sebagai antibiotik di dalam tubuh si ayam tersebut. Saya jelaskan sekali lagi, di sini saya menggunakan 2 obat, Magic SN dan juga rebusan air daun sirih. Saya rasa sudah cukup sangat jelas sekali penyampaian di video kali ini tentang masalah ayam sakit, mata bengkak, mata berair, dan juga ngorok. Mungkin para sahabat bisa mempraktekannya di rumah dengan maksimal. Saya ingin mengajak para sahabat yang belum subscribe channel ini, silakan subscribe channel Kunen Official. Saya akhiri, bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.